أذان. أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. सबसे पहले तुम्हें Pertama-tama, saya ingin sampaikan bahwa tempat yang kita gunakan pada hari ini untuk melaksanakan ibadah salat Jumat dan untuk Jumat yang akan datang, karena tempat ini berdekatan dengan bandara dan menjadi tempat lalu lintas pesawat terbang, sehingga ada kemungkinan terdengar kebisingan suara pesawat terbang dan terkadang cukup terdengar sering. Saya akan berupaya meskipun bising suara saya bisa terdengar dan tuan-tuan bisa memahami suara saya. Jika suaranya hanya begini saja, insya Allah ta'ala masih bisa ditolerir. Katanya jika udara mengarah ke arah kita, maka suara akan terdengar lebih bising. Tapi jika sebaliknya, maka suara kebisingan tadi akan berkurang. Bagaimanapun, karena sempitnya tempat di Baitus Sabu, sehingga tidak bisa dilaksanakan ibadah salat Jumat di sana. Dan jemaat juga tidak menemukan tempat dengan harga yang sesuai untuk bisa digunakan sementara untuk ibadah salat Jumat ini. Saya rasa jika diupayakan sejak awal, insya Allah ta'ala bisa didapatkan, tapi sudah menjadi kebiasaan orang-orang kita, mereka memulai pekerjaan itu pada waktu yang sudah tepat pada waktunya. Dan berprasangka bahwa insya Allah ta'ala akan bisa dilaksanakan. Ya, dengan karunia Allah ta'ala, seperti halnya banyak pekerjaan yang dilakukan secara darurat seperti itu, dan itu biasanya Jemaat Ahmadiyah merasakannya, tidak oleh yang lain. Tapi bukan artinya sesuatu itu tidak di-planning. Anggapan baik seperti ini dan tidak adanya perhatian dan tidak adanya kesadaran akan prioritas pentingnya hal ini, yang karenanya tempat yang baru dibeli, yakni Baitul Afiyat dekat dengan Baitus Sabuh itu, sampai saat ini masih belum bisa digunakan untuk melaksanakan ibadah salat Jumat ataupun acara-acara lainnya. Pada tahun yang lalu, ketika saya hadir berkunjung ke Jerman ini, kita melaksanakan ibadah salat Jumat di Baitus Sabuh karena sempitnya tempat, sehingga kaum ibu dilarang untuk hadir pada salat Jumat tersebut. Pada saat itu, saya telah katakan kepada pihak panitia bahwa perizinan untuk menggunakan tempat tersebut harus segera diupayakan supaya kita tidak mendapatkan masalah seperti ini. Saya kira sekurang-kurangnya sesuai dengan laporan yang saya dapatkan dari pihak panitia tengah mengupayakan dengan penuh kerja keras untuk mendapatkan perizinan, tapi sampai saat ini pihak Dewan Konsel masih melontarkan keluhan-keluhan kepada kita. Seharusnya pihak pengurus atau panitia memenuhi persyaratan sampai saat ini. Karena pihak Dewan Konsel juga bukan berada di bawah wewenang kita untuk memberikan izin dan sebagainya. Jika ini dilakukan sejak awal, perizinan untuk bisa digunakan, dan apapun perubahan yang bisa digunakan, jika pekerjaan ini dimulai sejak awal, maka saat ini mungkin tidak akan mendapatkan masalah seperti ini. Meskipun adanya cuti pada saat ini, liburan, sehingga karena orang-orang banyak yang hadir pada saat ini sehingga terasa sempit, ya di Baitul Afiyat pun mungkin akan terasa sempit sama. Tapi kan setidaknya Baitul Afiyat itu bisa digunakan untuk ibadah salat Jumat.
sudah berlalu 2 dan 3 tahun, bangunan itu sudah dibeli, tempat itu sudah dibeli oleh kita, namun masih ada hambatan bagi kita untuk dapat menggunakannya. Saat itu ketika tempat itu dibeli oleh kita, kondisi dunia masih baik. Berkenaan dengan image umat muslim pada saat itu masih baik. Dan sebetulnya bisa didapatkan izin saat itu dengan cepat sehingga kita bisa menggunakannya. Tapi saat ini bagaimana image mengenai muslim semakin buruk dan semakin sulit bagi kita untuk mendapatkan perizinan. Mungkin Pak Amir Jerman atau pengurus mengatakan, ya memang harus seperti ini. Ya bagaimanapun, ini adalah kelalaian pihak panitia atau pengurus dan terbiasa untuk menggantungkan pekerjaan seperti ini. Yang karenanya, pada hari ini kita merasakan kesulitan seperti ini. Semoga Allah Ta'ala memberikan kebijakan atau akal kepada pihak pengurus jemaat dan bisa mengerjakannya dengan penuh, dengan baik. Tuan-tuan telah memilih para pengurus di sini, adalah tanggung jawab tuan-tuan juga untuk mendoakan mereka supaya Allah Ta'ala memberikan akal kebijakan kepada mereka. Bagaimanapun, di dalam beberapa menit saja kita telah mendengar kebisingan suara pesawat terbang. Ya terpaksa kita harus bertahan dari kondisi ini. Corak kedua yang bisa dilakukan bisa juga disampaikan supaya hadir dalam jumlah yang terbatas, atau pihak kaum ibu bisa dilarang untuk hadir dalam sholat Jumat ini. Misalnya di negeri-negeri yang dimana terdapat penentangan terhadap jemaat dan kondisi yang menuntut untuk melarang kaum ibu untuk hadir dalam ibadah salat Jumat, sehingga mereka tidak bisa melaksanakan salat di tempat-tempat center salat juga maupun di rumah. Di tempat-tempat seperti itu, hukum yang zalim, dan itu dilakukan karena keterpaksaan hukum yang zalim dan rasa takut kepada pihak penentang. Tapi di sini, di Jerman ini, ada kebebasan dalam beragama, dan ini terjadi karena kelalaian kita dan menganggap hal ini bukan prioritas. Doakanlah, mudah-mudahan Jumat yang akan datang, maksud saya atau bukan Jumat yang depan, insya Allah Ta'ala ketika kunjungan saya berikutnya ke sini, saat itu insya Allah Ta'ala mudah-mudahan sudah diperoleh izin untuk dapat menggunakan Baitul Afiat, atau sekurang-kurangnya ada tempat yang bisa kita gunakan untuk dapat duduk dengan nyaman di sini tanpa ada suatu hambatan dan bisa menampung banyak orang. Rasa sempit ini di sana, di Baitul Afiat, sebetulnya bisa dihilangkan sampai waktu tertentu, karena jemaat insya Allah Ta'ala akan terus berkembang dan akan terus berkembang insya Allah Ta'ala. Untuk itu, tempat apapun yang kita beli akan terasa sempit adanya, namun setelah membeli suatu tempat, namun karena kelalaian kita sehingga bertahun-tahun tidak dapat digunakan, lalu kita beralasan mengatakan bahwa tempat sudah sempit, ini bukanlah jawaban yang bijak seperti ini. Bagaimanapun, setelah hari ini, untuk khutbah pada hari ini, sebetulnya tadinya saya ingin menyampaikan topik lain, namun karena ada beberapa almarhum yang akan saya pimpin salat jenazah gaib para almarhum ini, untuk itu ada beberapa hal yang perlu saya sampaikan berkenaan dengan para almarhum tersebut. Yang pertama adalah almarhum syahid Muballigh. Lalu ada juga cucu dari Hadrat Masih Maud alaihissalam. Bagaimana sifat-sifat para almarhum ini
merupakan suri toladan yang baik bagi berbagai kalangan dalam jemaat ini. Dan ini bagi kita semua merupakan suri toladan yang patut untuk ditiru dan pelajaran yang sangat berharga. Untuk itu saya merasa penting untuk alih-alih menyampaikan berkenaan dengan beliau-beliau ini secara singkat, saya merasa penting untuk menjelaskannya secara lengkap. Bagaimana sisi dari riwayat hidup beliau-beliau, apa yang didapatkan oleh saya, apa yang telah saya dapatkan dari orang-orang, dan apa yang saya ketahui mengenai beliau-beliau. Menggenapi man qadha nahbahu, menggenapi ayat tersebut, yakni mereka telah memenuhi janji, niat, dan iradah mereka sendiri, yakni wujud-wujud yang telah mendahulukan agama di atas dunia. Begitu juga mereka telah hadir di hadapan Allah Ta'ala. Di antaranya adalah yang pertama, almarhum syahid Profesor Dr. Ashfaq Ahmad Sahib. Beliau pada Jumat yang lalu disyahidkan. Profesor Dr. pensiunan adalah putra dari Syekh Sultan Ahmad Sahib, Lahore. Usia beliau 68. Beliau ketika melakukan perjalanan untuk sholat Jumat dari rumah ke masjid menggunakan kendaraan, maka ada orang tidak dikenal menggunakan motor, cycle, menembak beliau. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lengkapnya adalah pada hari Jumat, syahid almarhum bersetara dengan cucu beliau berusia 12 tahun. Dan ada kawan di halqah beliau, Zahir Ahmad Sahib. Beliau pergi dengan menggunakan kendaraan pribadi ke masjid. Almarhum syahid mengendarai mobil, menyetir mobil, dan cucu beliau di sebelah beliau, dan kawan yang lain ada di belakang. Ketika sampai di suatu tempat yang sedang ada perbaikan jalan sehingga macet di sana, mobil terhenti. Ada orang yang menaiki motorcycle mendekat dan berhenti, lalu menembakkan kepada kepala beliau sehingga tembus dari satu sisi ke sisi lainnya. Dengan mengenanya peluru tersebut, beliau wafat di tempat dan syahid. Yang dua menyertai beliau selamat. Jemaat di keluarga beliau bermula dari kakek beliau, Mukarram Syekh Abdul Qadir Syahid. Beliau terjadi pada saat Hadrat Masih Maud Islam berkunjung ke Ludhiana. Keluarga beliau berasal dari Punjab Timur. Ada setelah beatnya seorang suci Mirabak Syahib di daerah itu. Kakek beliau beat setelah itu. Yang mana lalu kakek beliau itu beat beserta dengan keluarga besarnya. Sebelum berdirinya Pakistan, kakek beliau wafat. Setelah berdirinya Pakistan, nenek beliau, Muhtaramah Aisyah, memimpin keluarga beliau, memimpin keluarga, lalu hijrah dari India ke Lahore. Setelah tinggal beberapa masa di camp, lalu beliau pindah ke Lahore, di mana almarhum syahid dilahirkan di sana pada tahun 49. Beberapa tahun kemudian, keluarga ini pindah ke Rabwah. Pendidikan dasar syahid almarhum di Rabwah, setelah lulus matriks, lalu setelah itu di College Lahore. Lalu untuk itu pindah ke Lahore, keluarga ini. MSc, beliau lulus MSc, lalu beliau mendaftar sebagai seorang dosen. Ayah almarhum Syekh Sultan Ahmad Sahib adalah seorang inspektur di Punjab Police. Almarhum dengan karunia Allah Ta'ala seorang musi.
dan memiliki kecintaan yang dalam kepada khilafat dan rajin tahajud, mengkhidmati tamu, taat kepada pengurus, mukhlis, saleh, dan senantiasa terdepan dalam mengkhidmati jemaat. Beliau memiliki akhlak yang mulia. Beliau sangat hobi bertabligh, memiliki akhlak yang luhur, dan karena rendah hati, beliau diterima, dicintai oleh murid-murid maupun kawan-kawan dosen. Beliau mengundang kawan-kawan dosen ke rumah untuk makan dan memperkenalkan jemaat dengan cara yang menggugah. Karenanya, terkadang beliau mendapatkan ancaman, tapi beliau tidak memperdulikan sedikit pun. Bahkan beliau selalu mengatakan, ini sepele saja, penentangan seperti ini. Sejak kecil, almarhum memiliki gejolak kecintaan untuk mengkhidmati jemaat yang luar biasa, dan beliau berkhidmat dalam berbagai bidang, baik itu badan maupun kepengurusan. Beliau sebagai ketua halqa dan zaim a'la juga, naib zaim a'la juga. Beliau mendapatkan taufik untuk berkhidmat. Di tahun ini beliau ditugaskan sebagai sekretaris dakwat ilallah Ilham Akbal tahun Lahore, dan beliau melaksanakan tanggung jawab dengan sangat baik, membuat program-program. Istri beliau sakit bagian lutut, namun almarhum mengkhidmati sang istri dengan penuh kecintaan. Pada bulan Desember tahun yang lalu, istri beliau wafat lebih dulu. Beliau tidak memiliki putra. Ada anak angkat. Darinya lahir 2 anak, yang salah satunya yang tinggal di Lahore bersama beliau. Dan anak itu juga lah yang menyertai beliau ketika pergi salat Jumat waktu pensyahidan terjadi. Saudara kakak beliau di Birmingham, Ilyas Sahib namanya, beliau menuturkan bahwa ini merupakan kakak yang penuh kasih sayang, sangat mencintai adik-adiknya seperti layaknya seorang ayah. Beliau sangat berperan penting dalam mentarbiyati kami, adik-adik. Dan sholat dan terjemah Quran Karim kami belajar dari almarhum. Beliau sangat memperhatikan adik-adiknya, dan beliau membimbing kami dalam pendidikan. Dan beliau mempersiapkan kami untuk acara-acara jemaat dan untuk mengikuti pertandingan-pertandingan lomba-lomba dalam jemaat. Beliau mengajak kami untuk salat Jumat. Jika kakak atau orang tua rajin mengajak anak-anaknya hadir di masjid, maka akan begitu banyak jumlah yang hadir di masjid itu untuk salat Jumat. Beliau di dalam tugas-tugas jemaat biasanya mengajak kami almarhum pada zaman Huzur keempat melihat mimpi. 2 hari setelah kewafatan beliau, saya teringat katanya mimpi beliau isinya adalah saya melihat di lingkungan kami ada Masjid Gair. Di sana diumumkan bahwa Huzur keempat telah wafat, dan saya melihat di kotak surat di rumah ada tergeletak pisau. Saat itu saya mengartikan mimpi tersebut. Maksud dari pisau adalah jemaat terpaksa harus memberikan pengorbanan, dan maksud dari maksud dari kewafatan Huzur keempat adalah jemaat akan mendapatkan kemajuan. Beliau beranggapan maksudnya adalah dengan perantaran MTA sehingga mimpi itu sudah tergenapi. Maksud dari pisau itu adalah mengisyaratkan kepada pensyahidan almarhum ini. Menurut beliau, dan itu pun telah tergenapi. Beliau mengatakan kakak kami telah mendahului kami dan memberikan nama baik bagi keluarga dan mendapatkan derajat syahid di antara keluarga kami dan menjadi suri tauladan bagi kami. Semoga Allah Ta'ala meninggikan derajat almarhum, memiliki 6 saudara laki-laki dan 1 saudari perempuan. Jenazah yang kedua, almarhum yang kedua adalah yang terhormat H. Nasiruddin Sahib,
seorang muballigh in charge di Godavari East, India pada tanggal 7 April 2017. Beliau wafat karena tenggelam di sungai Godavari. Beliau wafat pada usia 42 tahun. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pada hari terjadinya musibah tersebut, beliau beserta dengan Amir Sekendarabad dan dengan anggota jemaat setelah salat subuh pergi ke sungai Bangalpuri. Beliau adalah seorang perenang yang baik. Beliau pun ketika berenang dengan yang lainnya, beliau tidak diketahui keberadaannya, hilang. Lalu 1 jam kemudian baru diketahui jenazah beliau. Ayah beliau, Syahul Hamid, adalah Ahmadi pertama di Kerala, daerahnya. Dengan perantaraan beliau jemaat berdiri, dan ibu beliau Mutara Celakurubi adalah Ahmadi awalin juga. Almarhum pada tahun 2000 lulus dari Kadian Jamiah dan ditugaskan di Andhra sebagai muballigh yang sukses. Di Sintakunte juga beliau mentarbiati jemaat yang di mana beliau ditugaskan dengan baik. Istri beliau menuturkan bahwa meskipun beliau terpaksa tinggal di tempat-tempat yang di mana hanya ada rumah misi saja, beliau biasa mengajak istri dan anak untuk memimpin salat dan membacakan daras, dan ini terus sampai akhir hayat beliau terjadi. Dan ini merupakan suri toladan bagi para mubalighin, muallimin. Jika jemaat jauh-jauh jaraknya dan tidak ada yang datang untuk salat berjamaah, tetap salat berjamaah harus dilakukan meskipun hanya dengan keluarga sendiri. Istri beliau menuturkan ketika beliau di Kamar Edi ditugaskan di daerah tersebut, ketika beliau membagikan literatur, beliau ditangkap oleh para penentang dan dipukul secara brutal oleh para penentang. Namun beliau masih selamat saat itu dengan karunia Allah Ta'ala. Setelah itu istri beliau mengatakan kepada beliau, kepada almarhum, di sini banyak sekali penentangan, sangat berbahaya. Tuan, tulis saja pengajuan permohonan kepada jemaat untuk kita dipindahkan ke Kerala, katanya. Almarhum menjawab, bisa saja kita selamat dari sini, menulis pengajuan dan kita pindah ke tempat lain. Bisa saja saya menulis kepada huzur bahwa di sini banyak penentangan dan pindah, tapi anggota di sini mau lari kemana lagi? Mereka akan menghadapi penentangan ini. Jadi kita menghindari ini karena takut dengan penentangan, itu adalah keliru. Kita harus memenuhi janji kita, wakaf kita. Dan kita harus terpaksa tinggal di tempat ini, menghadapi semua ini. Dan itu yang beliau. Dan beliau selalu mengatakan, jika kita mendapatkan karunia untuk syahid, nikmat apa yang lebih besar dari seorang syahid? Ketika hidup beliau selalu mengatakan seperti itu. Bagaimana kesederhanaan almarhum, sehingga istri mengatakan di rumah itu tidak pernah membeli furniture pribadi. Almarhum mengatakan kita adalah wakaf zindagi. Kemanapun jemaat mengatakan kita untuk pergi, kita pergi. Jangan sampai furniture atau alat-alat rumah tangga menjadi penghambat bagi kita untuk pindah ke tempat lain. Kita harus merasa cukup dan mengarungi hidup dengan apa yang jemaat telah berikan kepada kita. Ini merupakan seorang suri toladan yang baik bagi para wakaf zindagi yang lain. Tahun yang lalu beliau dimutasi ke Amlapuram. Di sana beliau begitu disiplin dalam mengajar anak-anak untuk mengajar Quran Syarif, sehingga beliau terpaksa jalan begitu jauh untuk mengajarkan Quran Karim kepada anak-anak. Ini merupakan contoh juga bagi para mubalighin, para muallimin. Lalu istri beliau mengatakan beliau memiliki keistimewaan dalam mengkhidmati tamu. Jika saya tidak ada di rumah karena pergi ke pulang kampung atau mengantar anak-anak ke sekolah, ada tamu ke rumah, almarhum tidak pernah gelisah. Beliau biasa memasak masakan sendiri dan mengkhidmati tamu sendiri. Dan beliau memiliki keinginan yang dalam untuk syahid.
Beliau mengatakan, saya berkali-kali melihat di dalam mimpi, di dalamnya ada huzur kedua dan yang ayah yang telah meninggal mengisyaratkan kepada saya memanggil-manggil dalam mimpi itu. Ya bagaimanapun pensyahidan beliau telah tergenapi, beliau telah mengkhidmati agama, dan ketika kunjungan ke Delhi itu beliau wafat di sana. Ini pun merupakan jenis dari kesyahidan. Beliau sangat rajin berdoa, rajin tahajud, rendah hati, mujahid dalam medan tabligh. Berkali-kali para penentang itu menyergap dan memukuli beliau secara brutal. Saya pernah juga menyampaikan kisah ini ketika jalsah. Pada kesempatan jalsah, mereka memukul secara mengerikan, secara kejam kepada almarhum ketika masih hidup. Orang tua beliau sudah sangat tua renta. Beliau meninggalkan 1 istri, 2 anak laki-laki, 2 kakak laki-laki. Pertama Sulaiman Sahib sebagai Amir Daerah di Kerala, dan Syamsuddin Sahib di Nazrat Nasrul Isyaat berkhidmat. Orang-orang yang mendapatkan taufik berkhidmat bersama dengan beliau, Muballigh Nawidul Fatah, beliau menuturkan berkenaan dengan almarhum bahwa Maulana H. Nasiruddin Sahib adalah orang Kerala. Lebih kurang 18 tahun beliau berkhidmat di Andhra. Karena tinggal bersama-sama, tugas bersama-sama di satu tempat, sehingga beliau biasa rendah hati dalam meeting-meeting. Beliau sangat sigap dalam berkhidmat dalam jemaat. Beliau sangat alim dan mengamalkan ilmunya. Tidak henti tahajud, taklim dan tarbiyat sangat rajin. Dan setiap hari beliau memberikan waktu untuk taklim tarbiyat. Beliau menghormati orang tua, mencintai yang lebih muda, adalah sifat yang khas dari beliau. Setiap hari beliau rajin keluar tabligh. Beliau tidak takut dengan penentang. Untuk itu beliau sangat dikenal di Ghair Ahmadi. Beliau sangat mencintai siapapun. Beliau menuturkan, saya tidak pernah melihat kerutan dahi di keningnya, tidak pernah melihat beliau marah. Beliau memperlakukan para mu'allimin yang lain pun dengan sangat baik, memperhatikan. Dan beliau mencintai siapapun, sehingga siapapun yang bergaul dengan beliau menjadi jatuh cinta kepada beliau. Beliau sangat rajin dalam mutalaah buku Hadrat Masih Maud alaihi salam, rutin, dawam, dan menentukan waktu yang khas untuk membaca buku Masih Maud alaihi salam. Dan ini merupakan contoh yang sangat penting, pelajaran yang sangat penting bagi para mubaligh lainnya. Beliau tidak pernah lalai dalam tilawat Quran Karim. Beliau menulis diari, catatan harian setiap hari. Dan beliau senantiasa ingat apapun yang disampaikan oleh khalifah diperhatikan dengan serius, dan tidak hanya mendengarkan saja, beliau pun berupaya untuk sebisa mungkin mengamalkannya. Tidak menafsirkan apa-apa, melainkan setiap kata-kata yang keluar dari mulut khalifah diamalkan. Dan ini sangat penting bagi para wakaf zindagi untuk ditiru. Beliau mencintai khilafat dengan sangat dalam, dan beliau sangat mencintai Hadrat Rasulullah SAW dan Hadrat Masih Maud alaihi salam. Beliau mengatakan, ini merupakan keistimewaan yang sangat nampak di dalam diri beliau, dalam diri almarhum. Para penentang membawa beliau ke Bilal Masjid, lalu memukuli beliau secara brutal, dan namun almarhum bersabar dari menerima pukulan itu. Murabi Sahib menuturkan, ketika almarhum dibawa ke rumah sakit setelah dipukuli, saat itu saya menemui beliau di rumah sakit dan melihat almarhum. Saat itu beliau ditutup perban dan banyak luka, namun di wajah beliau nampak
cahaya rohani dan beliau bahagia saat itu. Beliau pun para penentang menanyakan kepada saya, kata almarhum, dengan bertanya, apa yang telah didakwakan oleh Mirza Ghulam Ahmad, katanya. Almarhum menjawab, sebagai Nabi Zilli. Lalu penentang memukuli beliau lagi setelah mendengarkan jawaban itu. Lalu penentang tadi bertanya lagi kepada almarhum, apa itu yang dimaksud dengan Nabi Zilli? Almarhum menjawab, Nabi Zilli adalah Nabi yang didapatkan karena kecintaan beliau yang sangat dalam kepada Hadrat Rasulullah SAW. Lalu penentang memukuli lagi setelah mendengarkan jawaban seperti itu. Namun beliau sering menyampaikan riwayat ini dengan penuh rasa syukur. Beliau telah mendapatkan taufik dengan dipukuli oleh para penentang karena beriman kepada Hadrat Masih Maud alaihi salam. Dan Mubalik yang menuliskan ini menuturkan, ketika beliau dimutasi ke tempat lain, bahwa saya dimutasi, kata beliau, namun setelah Anda masuk kepada kawasan yang banyak penentangan, Tuhan harus bekerja dengan penuh hikmat. Dan beliau pun, almarhum, menasihati saya bagaimana cara menghadapi penentangan dan bagaimana cara bertablik di tempat yang banyak penentangan. Beliau menasihatkan untuk jangan takut apa-apa. Jika harus bertablik kepada orang-orang, tabliklah dengan penuh keberanian. Jangan takut. Menasihati mubalik yang akan datang ke tempat beliau. Lalu menuturkan bahwa almarhum senantiasa rajin tahajud, tilawat rajin setiap hari. Beliau periang dan mencintai khilafat, dan beliau rajin salat berjamaah, menghormati tamu dengan baik, dan menghindari foya-foya, buang-buang uang. Dan beliau, jika ada soal yang ditanyakan kepada beliau, kepada almarhum, beliau biasa menjawab dengan jawaban yang terbaik. Di dalam acara apapun, khususnya ketika safar dengan para khuddam, beliau biasanya menyampaikan kisah-kisah yang menggugah keimanan kepada kita semua. Siapapun yang tinggal dengan beliau, bergaul dengan beliau, akan mencintai beliau. Beliau di suatu ketika di Kamar IT, beliau ketika membagikan literatur kepada Ghair Ahmadi, lalu para penentang datang, para penentang membuat planning untuk menangkap beliau. Namun almarhum saat ketika ada acara Hari Muslim Maud, beliau sudah sampai di masjid, lalu ada Ghair Ahmadi sebanyak 100 orang datang untuk menangkap beliau, tapi karena tidak mendapatkan beliau di jalan, sehingga para penentang Ghair Ahmadi tadi menyandra seorang muallim kita, dan istri beliau dan juga 2 anak beliau menyandra Pak Muallim ini, lalu mengatakan, sebelum S. Nasiruddin datang kepada kami tidak akan melepaskan kamu, katanya Pak Muallim ini. Lalu ketika almarhum mengetahui ada ancaman seperti itu, almarhum dengan beraninya datang menghampiri para penentang dan mengatakan, sayalah Nasiruddin. Lalu penentang tadi melepaskan Pak Muallim yang disandra tadi, lalu menangkap dan memukuli almarhum, dan memukuli dengan brutal, sampai pada akhirnya beliau pun dibebaskan dengan bantuan polisi. Inilah pemaksaan mereka untuk mengingkari pendakwaan Masih Maud alaihi salam, katanya. Katakanlah bahwa Mirza Ghulam Ahmad itu pendusta. Nauzubillah. Semoga Allah Ta'ala meninggikan derajat beliau di sisinya dan memberikan kesabaran kepada anak keturunan beliau. Amin. Jenazah yang ketiga adalah Muhtaramah Sahib Zadi Amatul Wahid Sahib. Beliau adalah istri dari Mirza Khurshid Ahmad Sahib. Beliau wafat pada 10 April 2017 pukul 10, wafat pada usia 82 tahun. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Beliau adalah
putri yang terkecil dari Mirza Syarif Ahmad Sahib. Uwa saya juga. Beliau adalah cucu Hadrat Masih Maud alaihissalam. Dan beliau cucu dari Hadrat Nawab Muhammad Ali Khan Sahib. Dari pihak ibu. Beliau dimakamkan di Baisi Makbarah Rabwah. 2 kali beliau melewati penyakit yang sangat berbahaya, namun beliau bersabar dari penyakit tersebut. Dr. Nuri Sahib menulis berkenaan dengan beliau, almarhumah. Lebih kurang semenjak beliau sakit, saya menyaksikan sendiri beliau adalah suri tauladan yang baik dalam hal kebaikan. Rasa sakit penyakit itu beliau bertahan. Beliau bertahan dengan penuh kesabaran. Sakit beliau adalah kanker. Begitu berbahayanya penyakit ini, baik secara jasmani maupun otak. Dan pengobatan pun sangat menyakitkan sebetulnya. Tapi meskipun demikian, beliau tetap bertahan dari penyakit ini dan tidak membiarkan penyakit ini mengganggu kehidupan beliau. Beliau melewati hidup dengan penuh ketegaran dan kesabaran. Dr. Sahib menuturkan beliau bekerja dengan senyum dan tanpa rasa takut sedikit pun dan ridho kepada Allah Ta'ala. Dan sampai akhir hayat beliau mengawasi rumah, mengurusi rumah dan memperhatikan sang suami. Dan beliau pun merupakan suri tauladan bagi para perempuan dalam mengkhidmati suami. Beliau pun sakit sebetulnya, tapi ketika suami beliau sakit angioplas, almarhumah melupakan rasa sakitnya sendiri dan tetap mengkhidmati, merawat sang suami ketika sakit. Sifat dalam mengkhidmati tamu sangat khas di dalam diri beliau. Jika kapan saja tamu datang kepada beliau, beliau biasa mengkhidmati tamu. Dan tamu banyak sekali ketika jalasah, juga ketika syura. Beliau senantiasa memperhatikan dengan baik para kebutuhan para tamu. Setelah sakit, beliau pernah datang ke London juga 2 kali. Pada tahun 2005 juga saya mulakat dengan beliau setelah menjadi khalifah. Ketika datang ke sini pun saya pun mulakat dengan beliau. Keikhlasan dan kesetiaan yang dalam di dalam diri beliau dengan khilafat. Meskipun kami adalah kerabat dan beliau sudah jauh lebih tua daripada saya, tapi beliau menemui saya dengan penuh kerendahan hatian dan rasa hormat. Dengan ibu kami, jalinan kekerabatannya adalah kakak ipar, adik ipar. Namun dari sisi umur, karena almarhumah ini yang paling kecil dan kakak ipar saya yang paling besar lebih kurang sama umurnya, dari sisi itu ibu saya senantiasa memperlakukan almarhumah seperti layaknya anak. Dan beliau pun tidak pernah menganggap beliau sebagai kakak ipar, melainkan saya melihat penuh rasa hormat di dalam diri beliau kepada ibu saya. Satu jalinan yang patut dicontoh. Pernikahan beliau pada 26 Desember itu dipimpin oleh Huzur kedua. Saat itu dengan beliau pun Sayyid Mir Mahmud Ahmad Sahib menikah dengan Hadrat Ahmadul Matin, putri dari Huzur kedua. Lalu putri dari Chaudhry Zafrullah Khan Sahib menikah juga pada waktu yang bersamaan dengan yang terhormat
Izazul Haq Sahib. Huzur Hazrat Khalifatul Masih Tsani radhiyallahu ta'ala anhu pada tanggal 26 Desember sebelum jalsah bersabda, sebelum jalsah doa dimulai akan dilaksanakan beberapa pernikahan. Beliau bersabda, yang biasa kita lakukan adalah pernikahan dilakukan setelah jalsah. Namun dalam pernikahan ini ada kekhususan. Pertama adalah putri saya sendiri menikah pada saat ini, Amatul Matin, dengan Sayyid Mir Mahmud Ahmad Sahib, putra Mir Muhammad Ishaq. Yang kedua adalah putri dari Chaudhry Zafrullah Khan Sahib. Dan yang ketiga adalah Amatul Wahid Begum dengan Mirza Khurshid Ahmad Sahib. Mirza Khurshid Ahmad Sahib seorang wakaf zindagi, dan beliau tengah menuntut ilmu dan insya Allah telah akan mewakafkan diri. Hazrat Muslim Maud membacakan doa pernikahan lalu bersabda, semoga Allah Ta'ala memberkati semua pernikahan ini, dan secara duniawi insya Allah Ta'ala semoga kekuatan jemaat di masa yang akan datang dengan perantaraan pernikahan-pernikahan ini. Beliau dianugerahi 6 putra-putri, yang mana 4 diantaranya adalah wakaf zindagi, 2 dokter di Fazil Umar Hospital, yang 1 dokter PhD di Nazarat Ta'lim, dan yang 1 lagi seorang pengacara di kantor hukum Jemaat Ahmadiyah di Rabwah. Pengkhidmatan beliau di Lajnah lebih kurang 29 tahun sebagai Sekretaris Sanat wa Tijarat dan Naib Sadr. Sebagai Naib Sekretaris Sanat wa Tijarat, beliau berkhidmat dengan sangat baik. Beliau memiliki kecenderungan yang sangat baik dan beliau bekerja sendiri dalam menjahit, dan di dalam acara-acara lain juga beliau menjadi sarana penghasilan bagi Lajnah sendiri. Bagaimana beliau itaat kepada atasan terlepas dari apa hubungan kekerabatan dengan atasan tersebut, dan bagaimana perbedaan umur. Istri saya sendiri mengatakan ketika beliau menjabat sebagai sadar Lajnah, maka beliau sebagai naib sadar bekerja dengan sangat baik, dan beliau selalu bekerja dengan sangat baik dan penuh kerendahan hati dan dengan penuh keitaatan. Dan apapun tanggung jawab yang diberikan kepada beliau, beliau lakukan dengan sangat baik dan dengan suka hati. Suami beliau, Mirza Khurshid Ahmad Sahib, menuturkan bahwa sebagai istri wakaf zindagi, beliau telah melaksanakan tanggung jawab dengan sangat baik. Beliau tidak pernah menuntut apa-apa kepada saya. Beliau memberikan tarbiyat yang sangat baik kepada anak-anak. Dan ini merupakan buah dari tarbiyat beliau dengan karunia Allah Ta'ala. Di antara 6 putra beliau, 4 adalah sebagai wakaf zindagi. Lalu seiring dengan selain itu juga ada pembantu di rumah, dan anak-anak pembantu juga diurus dengan baik, mengajarkan Quran Karim kepada anak-anak mereka, dan masih banyak anak-anak yang diajarkan cara membaca Al-Quran oleh beliau, lalu dengan terjemahnya. Beliau menuturkan ketika beliau menuntut ilmu di college, beliau melihat di dalam mimpi Mia Abdurrahman Sahib adalah paman beliau, orang Malayar Kotle. Dengan beliau mengirimkan sebuah emas yang sangat cantik kepada seorang perempuan, lalu mengatakan 6582. Beliau mengatakan 65 dan 82. Lalu beliau menanyakan, apa maksudnya itu 65-82?
Berkenaan dengan hal itu, saya baru faham ketika pada tahun 65 Huzur kedua wafat dan pada tahun 82 Huzur ketiga wafat. Putra beliau Aziz Ahmadil menulis bahwa pada kesempatan Jalsah Salanah ada lebih dari 100 tamu yang datang, tapi beliau mengkhidmati para tamu tersebut dengan baik. Ketika Huzur keempat hijrah dari Pakistan ke London, untuk safar Huzur beliau mempersiapkan cai dan makanan-makanan lainnya. Dan di dalam pengawasan almarhumah, hal-hal yang disukai oleh Huzur keempat, beliau kirimkan makanan-makanan tersebut. Dan itulah perlakuan yang beliau yang berikan kepada Huzur keempat. Begitu juga kepada saya. Beliau biasa mengirimkan makanan yang saya sukai, manisan yang saya sukai, dan beliau sangat menghormati khilafat. Beliau sangat mengkhidmati ibu beliau, begitu juga mertua beliau, menganggap adik ipar seperti putri beliau sendiri. Beliau sangat dawam tilawat dan salat. Begitu beliau biasa mengirim putra-putri beliau untuk salat berjamaah di masjid. Setelah salat subuh, beliau mendudukkan anak-anak untuk melaksanakan tilawat Quran. Beliau sangat memperhatikan orang-orang miskin. Beliau memiliki jalan yang tidak segan dengan saya. Setelah saya menjadi khalifah, putra beliau mengatakan, biasa saya meminta pekerjaan dengan memaksa, katanya, dan saya lakukan. Saya pun meyakinkan beliau untuk jangan segan-segan, tapi beliau tidak pernah menuntut apa-apa kepada saya, dan apapun yang saya katakan kepada beliau, beliau amalkan itu dengan sebaik-baiknya, dan beliau ridho akan hal itu. Adik ipar beliau yang merupakan kakak ipar saya menulis berkenaan dengan beliau, jalinan hubungan kami dengan beliau seperti layaknya ibu dengan anak. Setelah kewafatan ibu kami, almarhumah sangat memperhatikan kami. Pada pernikahan kami, beliau mengatur perhiasan, hadiah-hadiah pernikahan kepada kami, seperti layaknya ibu kepada anak. Beliau mengurusi, merawat anak-anak orang lain di rumah beliau juga, dan memperhatikan pernikahan mereka. Ada juga anak perempuan seorang pembantu di rumah, dan beliau pun urus. Dan ketika anak pembantu tadi menikah, beliau almarhumah mengatakan kepada kami, jika kalian tidak hadir dalam pernikahan dia, maka saya tidak akan hadir dalam pernikahan anak-anak kamu nanti, katanya. Begitulah kecintaan beliau kepada orang-orang. Adik ipar beliau yang paling kecil menulis bahwa pernah saya bertanya kepada beliau, sejak umur berapa Anda mulai melaksanakan ibadah tahajud? Almarhumah tidak menjawab dan berusaha menghindar, tapi karena saya memaksa berkali-kali, akhirnya almarhumah menjawab, saya memulai tahajud sejak umur 12 tahun. Begitu juga jahez atau hadiah pernikahan anak-anak orang lain beliau biasa berikan, dan beliau uruskan dana-dana untuk membantu pernikahan orang lain. Jika ada anak-anak miskin yang beliau mengatur makanan dan pernikahan anak-anak orang miskin supaya terlihat meriah. Bagaimana kecintaan beliau kepada khilafat. Ada satu kisah, ada seorang yang menulis bahwa suatu ketika beliau ada botol madu di rumah beliau.
saya mengatakan katanya, Tuhan berikan kepada saya. Beliau mengatakan, saya tidak bisa memberikan botol ini karena ini pemberian khalifah. Silahkan kamu ambil botol yang lain katanya, botol madu yang lain. Beliau memiliki 6 menantu perempuan. Beliau memperlakukan mereka dengan sangat baik dan memperlakukan mereka seperti layaknya anak sendiri. Menantu beliau di sini di London saat ini, istri beliau sakit saat ini. Dan menantu beliau terpaksa harus datang ke London. Meskipun beliau sendiri sakit, almarhumah ini, tapi tetap menyuruh menantunya untuk pergi menengok ibunya. Biarkan, jangan pikirkan anak kamu, biar saya yang merawat anak kamu katanya. Padahal beliau sedang sakit. Beliau melakukan pekerjaan sendiri meskipun dalam kondisi yang sakit. Kakak ipar saya menuliskan, ketika beliau meminta para karyawan beliau bekerja, beliau mengatakan dengan baik, dan jika ada kerugian yang menimpa beliau, beliau tidak marah. Untuk itu, para anggota lajnah sangat suka bekerja dengan beliau. Dalam urusan nizam juga, beliau sangat sempurna. Jika ada sesuatu menghadapi kesulitan, beliau berupaya untuk memberikan solusi dalam menghindarkan kesulitan tadi. Ada seorang yang menulis, di dalam amalan manusia memang ada saja kelebihan kekurangan. Ya, di dalam diri almarhum ini, beliau memiliki jalan yang kuat dengan Quran dan hadis. Kebaikan sudah masuk ke dalam urat saraf beliau. Ketika melihat ada hal-hal yang bertentangan dengan nizam dan tradisi jemaat, beliau menentang dengan lantang, tidak ada segan-segannya. Almarhumah. Karena beliau yang paling kecil, beliau manja, tapi beliau sangat rendah hati. Beliau menjumpai setiap orang dengan penuh kerendahan hati. Kakak ipar saya yang besar menulis, Amatur Rauf Sahibah, setelah perpecahan India-Pakistan, ketika kami tinggal dengan Hadrat Mirza Sharif Ahmad Sahib, saat itu Mirza Sharif Ahmad Sahib mengajarkan Quran dan hadis dengan dawam kepada kami. Setelah itu, Amatul Wahid Sahibah lalu setelah beliau pun belajar dan mengajarkan kepada anak-anak yang lain. Ada seorang anak yang bermasalah lidah anak ini, namun beliau dengan sabar mengajarkan anak tersebut berjam-jam sampai bisa anak tersebut. Begitu sabarnya. Kakak ipar saya menulis, setelah Matrix dan FE di Rabwah, dan setelah tahajud beliau memulai pelajaran, dan beliau memberikan perhatian yang dalam kepada salat. Begitu juga orang-orang lain pun menuliskan perihal beliau hal-hal yang baik. Putra beliau menulis sebelum khilafat bagaimana kecintaan beliau almarhumah kepada Tuhan sebelum jadi khilafat. Sekarang katanya, saya sudah tidak memiliki jalanan kekeluargaan lagi dengan huzur. Jalanan saya adalah dengan khalifah katanya, bukan sebagai keponakan lagi. Ketika mulakat dengan saya, meskipun beliau sakit, beliau tetap berdiri. Saya katakan, duduk saja Tuan, tapi beliau tetap berdiri meskipun sakit. Beliau sangat tawakal kepada Allah Ta'ala. Suatu ketika dalam pernikahan putra beliau, sebelum kakaknya, suami beliau mengatakan, bagian emas ini adalah untuk si kecil katanya. Oh tidak, uang ini sudah saya niatkan untuk diberikan kepada kakaknya yang lebih besar. Suatu ketika, atau mungkin kebetulan atau takdir ilahi, beliau teringat kepada suatu ayat Al-Quran Karim,
bahwa Allah di dalam ayat ini saya beranggapan bahwa Allah telah akan memenuhi keinginan saya. Pada saat itu masa masih murah-murah harga, beliau mendapatkan hadiah sebanyak 1 lakh yang darinya beliau gunakan untuk bisa membuat rumah. Putra beliau menulis, ketika terdengar kabar kewafatan Huzur keempat, lalu kami pergi ke masjid untuk sholat, dan beliau pun ibu kami pun sedih dengan kami. Ketika kakak ipar kami menangis dengan keras akan kewafatan Huzur keempat, almarhumah mengatakan, diam, saat ini adalah saat untuk harus banyak berdoa, bukan menangis. Ketika saya berumur 9 tahun, ketika Huzur ketiga wafat, saya tertawa tiba-tiba karena saya masih kecil. Almarhumah memarahi saya dengan keras. Bagaimana kondisi jemaah saat ini? Kenapa kamu tertawa? Jadi sejak kecil beliau sudah memiliki kesadaran akan pentingnya jemaat. Begitu juga beliau membawa anak-anak ke center-center salat dan menyuruh anak-anak untuk menghafalkan ayat-ayat Al-Quran. Di rumah beliau juga ada anak-anak yang dibesarkan, yang suaminya juga karyawan di private secretary. Bahwa sejak 4-5 tahun yang lalu saya hidup di rumah beliau. Beliau mentarbiyati saya, menikahkan saya. Kadang beliau memanggil saya ke rumah untuk membantu pekerjaan. Ketika beliau datang ke rumah saya, ada sofa yang sudah lama. Beliau mengatakan, ini dari mana ini? Oh, ada ya tetangga yang ngasih kepada saya. Biarkan sofa ini, beli yang baru katanya. Beliau memberikan uangnya. Beliau sangat memperhatikan pendidikan anak-anak saya. Dan pada masa-masa terakhir pun, beliau membuatkan emas perhiasan untuk anak-anak, untuk pernikahan anak-anak kami. Beliau sangat memperhatikan hubungan kekerabatan sepesusuan. Orang yang menyusui anak-anak, putranya ada di Switzerland. Beliau almarhumah senantiasa memperhatikan kesulitan yang dialami oleh saudara-saudara beliau. Ada seorang saudara beliau menulis bahwa almarhumah memperhatikan orang-orang dengan penuh kerendahan hati meskipun beliau sendiri dalam keadaan sakit. Semoga Allah Ta'ala melanggengkan sifat-sifat baik ini pada putra-putri beliau dan kecintaan kepada khilafat juga. Semoga Allah Ta'ala meninggikan derajat almarhumah di sisinya. Setelah salat Jumat ini, kita akan melaksanakan salat jenazah gaib. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.